Tau hei Acts chapter 1 tuang verse 8 khou samei kumna, Jerusalem khou, Judea khou, Samaria khou, kandih tintow nganv nangniw alam khou dinc khang e twlou. Jisu Khrista rui samei lat di the. Baih baihmei lat ni gay e, nking gay e tiki Jisu Khrista lat hei nking gay liangmei the. Hei suang thuk datmei ni baihmei na. Jisu Khrista kamuang kahak rui na dincloumei, nangniw alam khou dinc puni twna saloumei the se. Thuk liangmei thu, daic liangmei thu hei di the. Kummei zaeng khou rui sa e, sanduak ta nimei tabui kum ni cho twmei hei nthukmei basic need, kumna ka thei kabangbi foundation tei tabui khou tei cho twmei tei salou thana katinna kha aniu ningtowlou kho twna salou ni pi tuang the. Witnessing Christ tw bammei thu kung hak pi tuang e, kalam kha bia thangc sa e the. Kalam kha bia thangc sa e the, chiu hakmei tuang ni the. Nangniw ni angak bam khwang e, ai ni angak simei khat nai e. Mi tei tari kamei ganv khou ni pou pat kan the ki tau ni, pou patlou dat ni the. Khou e kum salou the, kaneimei Korinthia 5 tuang 17. Mi zaeng rui thow puni Khrista khou bampuimei tei meic kathanc di the, karanv tei ta kan the, kathanc guang dat the. Mi tuang latkaeng hei ai ni angak hak bam tuang the. Nangniw ni khan zauc o. Jisu Khrista khou bampuimei tei thu meic kathanc di the twna. Karanv thu thow tei cho? Adam. Adam khou paapmei the, paap taanv the, tabui zaeng khou rui ta latpiu mak khe. Ravguangc rui na tu rio twmei tuang tingthay bang tei tu pui zaeng khou rui paap tei kai the. Kanac nunc guay khou reyliangmei aguay gina swluai kanmei tei ni, Kain rui na Abel ta, kanei nac ta khat khat ta swluai kan tuang the. Paap tei kahow kan tuang the. Hei tuang nature tei aniu khou guang thena, mi tuang bang kandih kaguayna khou maansei swmei kaguayna tuang lungning khou tei nai the. Galau nunc guay sini, aniu rui nchamlou mak ge ki paap khou taanv kahow thena se. Kaniw lungning khou tei paap taanv lam mak ge thei bam si thena, kaihouc ni the, saram ni the, swbak swrap ni the. Hei maansei tuang nature di the. Paul rui ni sa the, akhou ni nature kanei nai, Adam tuang nature, Khrista tuang nature kanei nai the, aniu tuang lulung hei. Paapmei ta ni, Jisu Khristamei ni sw ni tw rap tuang the na. Kumna khou e, kaneimei Korinthia tuang 5 tuang 17 khou tei samei tei thu, bailat la the. Kapui kapu rui ni ram mak khe, kasai, bung kasai lu rui ni ram mak khe. Kapammei rui ni ram mak khe. Kumzat Khrista khou bammei thei tw tuang ni na, bailat lana kalai ngam pri tw tuang ni the se. Ai tarik kamei ganv khou ni ro rat rap tuang the. Delhi khou bammei ganv khou, school kha khou tei kaniw ncham rap ma bam tuang de, oza nunc guay tei. Kumzat ki nkhapui hei thu Jisu Khrista ta lou taw tuang. Kumna kapammeipu oza pu twna, oi, nang khou bai ding e ka, tu kum ding cho, nang khou nui rim rim gay ding e, neihla tan tan e cho, nchun zan ni cho nang khou, tu kum ding cho, nang kum sa. E, nang khou ai sa mak khe, kumzat ki mi tuang bu khei pou tho twna tract tei tiilou the se. Ai ni kumna pou lana kum sw tuang de na kum tiilou thena. Kumzat ki kamei thu pou ngam he ki, ai thu nang kum ngam mak ki cho, tu kum ding cho, nang kum sa tina. Kummei thei gay the, dinclou puni the, nang ni akum ni bam cho tw dina, ai ni nang kum ni e, neihla ni e, nchun zaeng lungc ni e, nchumhmei ta ni e, nang kum sa tina. Ai thu Jisu Khrista ta lou taw tin de, alung khou Jisu Khrista rui na lungc a bam tin the. Kummei zaeng khou rui atuang kheiliak lamchat guay, alat sa alu swan, alungning kaguay kalai kan tin the. Nang ni kum ni bam cho tw tina, kamei preaching swlouna, kamei ni decision laalou kan the tu e. Aniu e, simei ta ni bammei, kumna thei sa ni bammei, kakhan ni bammei kaguay hei paap tuang nature tei nai tina de. Nangniw lung gay riu hei tei, Ramh khat sini ramh mak ge, seilou than e, Poubauhmei Jisu Khrista khang kiu, nang panty tei tii patlou rap e the. Nang ngam mak bammei kaguay tei ngam kan e tuang ni the. Nang paap tana bammei tei, nang tuang swanmei tei, paap tuang lou lun thu swan hak e, ai nsai sarup zang na lak khe tu tei zang da ra. Hei nang paap tuang nature tei kumna nuhlou da ra. Ai zauh zang da lak khe tu sini kumna zang da ra, ra bammei tei. Lung gay rui tho, sai tho. Hei tei paap tuang nature the. Kummei zaeng khou rui na, sai tho. Mi kaguay tei tei ngam khang. Nang hei gay liangmei maansei sw khang ni the. Kumna tari kamei tingkum khat tei rui na, aramei tuang state twmei thu Manipur state hei zauh zang nuh the, zuan nuh the twna announce lou kan the si. Khou ta arammei ni kumna bam gay tuang ni thena. Chief Minister Daliangmei rui na announce lou ramei thu thow rui na ata kham da ni. Ai arammei church member kaikhunc khou gut thena gut tiki. Ai ni baihmei la sa mak ning khe kamei zauh zuan bam thena. Zuan dat rui thona sa tiki. Nang tuang ngam khat sini mak ge zauh zuan riu na sa bammei hei. Zauh zang riu twna sa bammei hei. Nang mba lana the. Kumna sa nuhmei tuang ram mak khe. Ai nang ta bai karap puni tuang ni the. Kum sa kin sa excuse lou the de nang sa da rui hona kamei sa na. Hei kiu DC rui na kakhang. Arammei chairman de kazanc tu sa lak khe. Arammei member de. DC rui na zauh zuan khang permission tiilouna kamei chairman the ta. Aram khou gay liangmei ni nai the, si liangmei ni nai the na. Tamenglong town khou gay khou tu arammei khou nai the. Tamenglong town hei si khou tu ni Manual Baptist Church sw nai the na. Meic gaymei sana bam gay the se. Aniu pammei rui ni sana bam the ni. Kumna town churches khou ni sana bam gay the. Ai kadarai khou tei, zauh zangmei, zauh zuanmei, gayliangmei thow rammei khou cho tiki aram khou bam khwan the na. Nang ram, nang rammei ta sa tho, tw rama, pastor nang guay sa the, aniu alam si the, azau si ha the. Kumna, aniu Women Society rui na, azau hei ngaklou ding the. Kaniw rui na zauh zuanmei kai khou, zauh suanmei kai, suanmei kai khou tat ni the na tat thau tuang the, khou e dungc bam gay the. Kaniw tanmei nunc tei senior nunc guay tei the. Kumna, kaniw rui tat lana prophecy sw lana, zauh zuan na nuh mak khe, zauh zang na nuh mak khe na sa e ki. Sa khou nuh mak nga ni, sa khou kumna kalai pa ngam kan the. Hei dau tei maansei ganv sui dau, kaikhunc sui dau hei zauh zuan ni na arammei hei. Gayliangmei the Tamenglong town khou gayliangmei. Hei dau tei thu arammei sa sei kala phakhatna, riak charuk dau hei kumna nai pa tuang the. Khoutei kalaeng sui dau thu zauh zuan bam tuang the. Kumna prophecy nunc guay rui, women nunc guay rui na zauh zuanmei kai taliklou the. Kalai ngam he, nang khatna kai thu kalai mak ge, kai thu kalai lak khe. Kumna Emmanuel Baptist Church khou ni bam lak khe na kumna kakai thu takan tuang the. Kum cho tiki kamei tat patmei church khou ta Ravguangc rui na ho kachulou ti pi za the, kakai ni zauh ni zuan dam mak khe, zuan dat ngam mak pi za the, zang ni zang dat ngam mak khe, kum tim thu deacon khang lou de hei na se. Sarenmei tuang de, Emmanuel Baptist Church khou bamlou kanmei tei thu sangaymei di the. Meic nunc rui na piulou ni tuang the, kamei zuanna bam zang bam ti sini Emmanuel Baptist Church khou rui the tu tim thu kaniw ni lwm gay rui na deacon khang lou de the. Hei ai church zanc tei sa mak khe, bammei church sini kumna arammei members guay hei deacon sw bam the. Ai ni aram swan na ding khe. Kaniw guay ta piulou mak khou rui na kaniw hei kapaeng thang e transfer ta lana deacon sw ta kan the si. Aram khou leadership hei akhatna sini swlou nang mak khe. Ntumei nunc ni kumna leader sw bam gay the. Mi tanmei kumna tei transfer tamei nunc tei. Kumna sei ni guang bam khou ni nuh e. Nang tuang church tabui khou chana sana Emmanuel Baptist Church the. O, Emmanuel Baptist Church se tithe timei rana pui zau de ni, tithe timei rana the, kum sana. Kata kiu ni, women tuang leader khang sw bam ni se. Imphal khou ni sw bam, Senapati khou ni, kabam guayna khou kum sw bam gay tuang the. Kum thena, Jubilee hu kha tei thu nangniw ta piu ni piu tang ngam mak ding the. Kum sa ki aniu tuang associate pastor ta ni salouna bammei tuang the. Family guay, members guay ta piu tang o. Kapu ta ramh ka the kapui ta, kapui kapu ta ramh ka the kanac ta piulou ni the. Aramei church member guay thu involve sw ni the na sana bammei tuang the. Kumna training ni thena si. Aniu kalumlou khang sini lou mak khou rui deacon sw bam gay ding the. Kummei zaeng khou rui gaymei rana rui hei sai guanglou bam gaymei guay hei Ravguangc hu khou thu precious, kaman kung hak the. Nangniw hei meic than the. New life. Sailuan hei New Year khou pary raclou tho twna sana, New Year and New Life twmei lam khou ni salou bam tuang the. Panty than khou lungmei twmei thu kathan ni the si. Tingkum ni kathan tho, tingmik ni kathan tho, kaganv ni kathan ni the no. Aniu tabui zaeng khou rui na kaluai lam ni sa, meic than sw ni the. Khrista khou bampuimei tei thu meic than ni the na Bible khou salou the na. Sei kathan sw ni the, lungning ni kathan ni the, nang tuang lat sa lat swan ni kathan ni the, nang tuang kheiliak lamsa guay ni kathan ni the. Pheyban kathan piumei na sini neilou bam khou Christmas puan liu makmei nai ni mak zau ta the, mak kani hei na Christmas puan kathan, second hand kathan lou tawmei rana di hei na ni neilou mak gay tuang the. Kathan twmei hei meic gaymei kahaw the, kai kathan khou lungc nimei rana the. Kumna panty than khou lungc nimei rana the. Gari ni kathan tuang nimei rana the. Arammei hei kathan sw khang ni kage na na ke sei kum e. Aniu ni kani kaguayna khou tha khou takeina bam tuang the. Ani MBC khou ni the, tau babaihmei phuam dadaihmei khou ni tana bammei ganv khou decoration hei artificial ra makmei natural rui na decoration salou ding khana kum nina theina meicpui nang khou salou tiki sei kum hei munbung ni gayna rui ding khe, tiipatna ni sw ding khe, decoration ni sw the. Aniu hei munbung ni church hei decoration sw khang program dadaihmei nai the. Atuang hei ai salou puni the, tiipatlou puni the twna sw khang kage nai ding e. Chandel khou aniu Manipur tuang daihmei program naimei tei ni meicpui khat rui na sponsor swlou tuang na. Sailuan ni Christmas tei aniu report khou tei sponsor swloumei nai ding the, munbung kaniw mpeyna khaneilou e, thuanc khou e, hei kani kaguayna tuang thaek khou aniu ni ta bam tuang the. Mizoram guay tiki ni natural flower tei rui na decoration. Ai thu artificial khang e na ning a zau ni zau the, than ni than de ki. Hei thu natural e, aniu piu zanc mak khou de de hei a. Kumna sw bam e, kum zaeng khou rui. Kandih kaguayna tuang thaek khou arammei ni taanc keyna bammei tuang the twmei tei ni salou ni pi tuang the. Kalam thu aniu hei, aniu tuang nature hei kathan sw khang kage nai the si. Kathan tei aniu kage nai the sa e. Kummei zaeng khou rui nang tuang panty tei kagualou dat ni the sa e. Nang tuang panty tei sa e. Pastor rui na sa ra bammei tei, Ravguangc lev alammei tuang ganv e thu, nang tuang panty tii patlou rap twmei ganv khou tei de na si. Hei tei second azuh ni lam mak ge, second ruh ni lam mak ge, panguh sa ni lam mak ge. Second kanei kathumh khou, Bammei Jisu atuang panty e nang khang kat patlou the twna. Second kanei kathumh da khou tei, nang rui na nang lungning khou tei tii patlou rap tw rap e tei, hei tei de hei na. Thuk liangmei time kaganv kiu thu Ravguangc lev nang nai alammei tuang ganv tei de the twna. Aniu panty, 70 years, 80 years panty lungsing khe twmei tei rap mak ge na, 120 nganvna Ravguangc rui thu tiilou ding the na. BP lev na naimei ni the, sini lev na naimei ni the, cancer lev na naimei ni, panty lungsing a lung bammei rana tei khat sini lung gay riu, Ravguangc rui nang khalou puni the sa e. Nang tuang panty tei tii patlou tho. Khammeipu rui na sakhi tii kanmei tei the, neihla ra e ta aniu tuang panty hei kumna increase sw kan tuang. Second khat kanei ni, minute khat ni, kumna saeng pat bammei tuang e the si. Neihlana ban hiuna lam ma sw bammei hei sa e luan hei, old age ta ni thuanc ku ding khe, lamlu sw suina swlou e, Men ni the, women ni the, youth ni the, Sunday school ni the, meic gaymei lamlu swna swchuilou kan the aniu hei. Tingkum kahaw khou swchuina swlou kan the, luai ni khou ni swchuina swlou kan the. Gayliangmei tuang tingkum sw puni the twmei tei lwm gay the. Kummei zaeng khou ruina, witnessing Christ twna sa bammei hei sei ruina kahaw puni the. Taw ruina kahaw puni the. Nang tuang panty e Jisu Khrista khang tii palou mak ge ta tu, 2026 ni nang kum kahaw ni tuang ram khana, kumna 2027 khou rui kahaw dat khang nang khwan bam tu ni. Hei tei sw nang khe. 2027 thu rianna lian ni lian the. Nang tuang panty ni mi tei guang tang ni ni guang tang lam ni thay mak khe. 2027 thu youth nunc tuang, women tuang jubilee ni nai the se. Mi hu khou aniu nthanna prepare sw ni ni na sei kumna 2027 hei, mei laa zaeng gaymei tuang tingkum swna, duan gaymei baihmei tuang tingkum swna, nangniw karam bammei guay tei guang tangmei tuang tingkum swna, student nunc guay ni the, latrik paranna pa khang katiulou kan the neih khat nungc tei. Kumna pang thau dat nuh mak khe, 24 hours e latrik pang ni the ta tin tu. Tu kumna zip bam khou nganvna pang ni the, zip bam khou sini zip thau ziang thau dat khou tei nang tuang paro tei ningtow twna, ai ni kumlou the. Lower class ganv khou ta ai kum tuang ni hena, ramh baihmei khat sini ai lungning khou swn khou pan mak khe. Kumna toilet ta ni paro tei ningtow the, kabam guay everywhere zip kai puni, zip thau dat puni, baihmei swn akhou mak gana, latrik, latrik, latrik nthuan kiu ai, apammei nunc ta ngam khang twmei hei ai ni competition sw tuang he si. Swmei ganv khou, azau nunc rui ni guang rap tu ta than ra he. Ai hu liang khou dungc ra ra tuang the. Apammei nunc guay ka de than the, than the, khat sini thay mak khe, kham liang khou, hu liang khou bammei ata than rey ni tuang na, ai tu tau khang ready di the si, paro tei paphou khang timei tho. Paphou khangmei ganv khou, nang kham liang khou, nang sw tho, sa tho, nang sa ding paluk tha ra, sa ra, neihloumei rui padik khe, ai ni neihlo, azau ni neihlo. Ntaimei pang khou di e hei kiu sini, Jiribam khou. Kum timei thu, ai hei, aniu tuang class khou tei topper thena. Kum tina, Jiribam khou rui na class 5 bang khou tei, nang hei liang the kummei zaeng khou rui na competition khang Imphal thang ta tho tw puna ai kai dat tuang the. Kai dat lana, khou tei ni thangc khiamna, 7 rank khou tu guanglou the Manipur kaguayna tuang ni. Tabui sw tina cho tw e ta tu, ai latrik pou e si, pou ranna pou tuang the, 24 hours twna sa bam. Thak dam mak khana, baihmei chwn, twna ganv chwn ni pan mak khe, agaymei chwn ni pan mak khe, simei tuang chwn twmei akhat sini akhou pan mak khana. Kum timei thu topper, number one, prize ni kaniw ti ra ramei na, taimei nunc hei. Kum ti prize guay ta ai lou ngam hei si. Kum tina, taimeipu principal hei atan zian hak kana scholarship khatni karamlouna, ani scholarship hei galauna khou rui hei dau tu five competition na tina, class 5 competition na na aniu ngang khou tho. Kumna swlou the. Mi zaeng khou rui ai rav pa tuang, nangniw ni ngam puni the, 24 hours kiu latrik pou tina ngam mak e tw e tha akhou sa dat tho. Ai pou tei mak nga ngam mak ding e tw e tha ni, hei tei thu nang tuang mara ni the. Ai thu pou the ne, baihmei tuang chwn khat sini pat dam mak khe. Latrik, latrik twna karam ma sw the tiki ai thu number one guang mak ge, pastor tabui sw tin cho twmei tuang nai puni guang dat pu tho. Ai kalumlou puni, suai mak nga ngam dat puni the. Kum zaeng khou rui arammei church member guay thu, topper number one, nangniw tuang class khou tei number one guang nimei hei si. Mi rammei guang tiki nang ta kumna guang ngam mak nga bam ni swna, sai thu kathan nguan ni the. Witnessing Christ tw bammei ta kahaw ni the si. Nang tuang class khou rui kahaw ni de na. Khrista ram gay tei how punimei tabui khou rui cho tw the, nang latrik poumei khou tei rui kahaw puni the na. Sai tarik kanei the, sai khou rui sini kahaw rap tho. Latrik pou nimei guay tei, sai kum pho ai class one khou ku puni the, kumna ai first khou guang ni the tw e tei thu, nian mak ge dalou nai tei tarik khat pa kan the, kum zaeng sai tu the, nang lungning khou tei baihmei khat sini ning dat re tho. Ai ni topper number one guang bammei na, ai tuan tei lingmei khat khang khe na ning e. Hei ganv khou tu thu lungcsi e, heikumna aniu tuang thaek khou lung mak na, paan saw e, ai paan saw thena ni. Hei lak rui duizu e, thing pak e, thing riam e, cho zangliang kanei, lakhwan zip thau zayna ai cho kasiam tuang de. Kumna tingzin ni, si baro khou ni, kumna kasiam de re. Nam ni suang e, ai ganv ni suang e. Kaguayna taanc tuang de, topper number one. Tabui sw tina, ganv suang a suang a bam sini, ai latrik pou de na si. Paan saw bam ni latrik pou the, latrik tei sina meic phay tuang paan de na ai sawmei tho. Meic baanc tuang si thu ai sawlou mak khe. Tiki ntaimei nunc tanamei thei lana, ai latrik se lana kumna meic tanv kadim lana paan saw tuang de na. Ai khwang thena ning e, tiliangmei thow cho tu e the tho. Sa aniu dungc bammei pang khou e, arana khat e ta tuang e ta ni. Kum tina topper number one. Tin ni tiliang, latrik ni hei liang. Principal rui ni ata nzian liang. Kumna swlou tuang the. Kumna, tau hei UPSC exam ta bammei, meic rammei thau pat bammei ki ta kumna aniu thau pat mak ni swna. Nangniw heimei rana the. Karam rap de the, ngam rap puni thena ai thu ning ra de the. UPSC exam hei All India tuang the, kauliangmei the ding thena. Meic rammei ngam hei ki nang khou tu kumna ngam mak ni sw pla re ta. Sai pari ro bammei ni kani kaguayna khang ro ni ni thena. Nang khang ro dat nuh mak khan si. Kakhang ro kan e the, hei tei lat the twmei thay ra ni ni. Pulpit khou kakhang romei tei thu suai rap tuang e the, de lat the. Kum sa ki Jisu pari, Jisu lam khou romei tei thu nchumhmei the. Spiritual twna sa bammei baihmei rap mak na. Spiritual swmei, bumaengh padeihmei, padeihmei twna sa bammei ki tabui cho twmei ganv khou. Bible hei di thena si, Bible hei bumaengh lat thena, Bumaengh Nthanmei rui hyloumei Bible thena si. Mi lat hei sa khang a de na, nang ta permission swloumei hei. Bible lat sa khang a de, Jisu pari ra khang a de. Mi Bible hei ni thow lam khou cho tiki Jisu lam khou de na. Old Testament khou rui na dinc thau ramei tei. New Testament khou Jisu puanloumei, puan tang khou, bumaengh pang khou rui na hy datmei hei. Mi thu bumaengh padikmei tuang lat thena. Mi lat hei piu ram ni the, nang talouloumei bam khou pou ni the. Ai ni alungning khou khan the. Talou nai tei ni Bible pou tawlou the. Sei ni ai palou dat the. Nangniw ni Bible bam khatna sini paulou o twmei tuang hei pastor tuang request tho. Every day hei Ravguangc rui nuhlou e the. Rammei tuang WhatsApp group khou tei ni lou puni Bible bam khatna tho. Kumna nangniw paulou pu, tingmik pum hei paulou e the, nang tuang panty hei charynmei mansei sw puni tuang the. Ai ni kumlou thena Bible pou tan, pou tanna tingkum, tari kamei tuang tingkum tei Bible pou khiammei tuang tingkum ni swna, mansei ganv ruhna khat thu pou ngam the twna ai peyna khatni lou liangmei kiu hei tei ra di the. Kumna baihbaihmei ni pou ngam bammei ni na gay ding the. Pou liang gay hak bammei na the, asuang pou gaymei rana ra de, aramei church member hei. Ai thu pou liang kanei kathumh mak ding e, luai khang ngam khang sw tina ni hei ganv tei ta kan the tiki. Tau thu, taanv thei layna kumna Bible thu pou tan, pou gay the, atuang Bible hei ni, pou ngam pri de he. Kumna kaeng ni kaeng ngam prilou tuang na. Ai ta sin bammei hei aramei church member khat rui present swlou dana hei sin bam tuang hei. Atuang Bible tei thu kaeng ngam hei na hei guay hei pou leng, phak leng, phak nimei thu si ngam kan the. Kumna nangniw ni sei kum tho Bible hei pou ranna pou na phak tan twna sw zauc tho. Ai ni karam zauc the. Kumna Ravguangc lat hei nthuk liangmei, daic liangmei ni the. Ningting liangmeipui, kazanc tei Elizabeth ta twni heipui tei rui na, heipui khou tei mi rammei rui thanna, nang ningting e cho, nang lungc gay, mi lungc gay hak e tu e kamei. Tukumh tin cha tiki, ai thu tingmik pum hei Bible hei kabam khatna sini pou tan ta tuang de na kum sa. Kamei lungc ni lungc gay liang the, neih ni neihlou liang the, kumna, queen ni sw the. Kumna maansei hei gaymei, maansei sw punimei Bible poumei ni the. Kumna zaeng khou rui, nang paap tei thu sai kuaklou puni the, nang ravkai kuak liauna bammei, kum mak the, tei ti liauna bammei, kum mak the, latsi latrau sana bammei, kum mak the, nang lungning khou simei chwn rui na padikna bammei, nang tuang kheiliak lamchat tei sina bammei tei, hei guay tei nsei kuaklou puni the. Nang ta kuaklou puni the. Kalam thu, nang rui confess sw pary the thu, nang paap guay tei kuaklou puni the, twna Bible khou the nthan thiakna hylou the. Sa lung gay da rui thu, tari kamei thu tari kan the. Nang hei tei khang da ni twna ning da rui thu, khang da ngam ni tuang the. Ravguangc tuang zauzian thu liamlaina gayna aniu khang tiilou the. Kummei cho gen sa e, decision kathanlou tho. Khou guay kum salou the. Nang paap guay tei kuaklou hei na, sa a. Khou guay hylou the, nang tuang paap guay tei nsei kuaklou puni the. Kumna nang ni maansei kathan sw dat ni the. Khou guay kumna salou e. Reymei John 1 tuang khou, aniu rui aniu paap mak ge twna sa e thei, aniu rana aniu ta guat tuang e. Khatni aniu khou nchumhmei mak ge. Tiki aniu rui aniu paap Ravguangc khou kalau ti thei, kamei rui aniu paap guay kuaklou puni, khatni aniu khuay guay swn thanlou puni. Kamei thu lwmnuhmei khatni nchumhmei e. Hei the. Ai thu paap mak ka da, ai thu gaymei de twna nang ning e the thu, nang hei spiritual bia thangc khou kailiangmei di the. Ravguangc mei zauc khou thu nang hei kailiangmei di the. Kummei sa tiki nang rui na nang lungning khou ta, ai thu paap padikmei ding e, alungning ni si. Ai meic rammei ta swluai mak ge ki swluai nimei tuang chwn sini pat. Meic rammei ta bai mak ge tiki alungning khou thu bai kan ni rap tuang ni tha. Twna ning bammei tuang wakhan tei nganvna paap di thena. Matthew 5 tuang 28 khou tei hylou the si. Nang lungning khou nthau baloumei tuang chwn rui na, twmei khat ta zauclouna, ning bammei tei nganvna paap di the, nang paap sw tang khe, kum sa. Nang hei paapmei di the, nang lungning tanow the, nang lat sa ni tanow the, Ravguangc rui na kahaw mak khe. Kumna nang tuang kheiliak lamsan ni tanow the. Hei guay hei Ravguangc rui na kahaw mak khe, nsei kuaklou puni the tw tuang. Ravguangc rui na kuaklou puni, ai paapmei ding e twna nang rui na confess sw tho, sw e the thu nsei kuaklou puni the. Ai thu ngam mak rama, zauh zangv na kani tuang dina ai thu tiipatlou ngam mak ge tw e the thu, nang san simei di the. Nang ta nthiammei ranv the. Kummei zaeng rui nsei guanglou bam ge, mei guay thu suai mak nga tingkauh ta puni the twmei pastor ni lwm the, preaching swna swn. Ai ni lwm the, nangniw hei suai mak nga tingkauh ta nimei nunc di the. Mi tuang message nking bam guay, mei guay thu suai mak nga katuang paap tei kuaklou puni the. Kalam thu, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Everlasting life tw hei si. Ravguangc rui nang ta nzian tuang. Nang khou si hak de, ai thu si hak de. Ravguangc khou nang ta nzian rap tuang the. Nang paap guayna tei kuaklou puni the tw tuang e, seilou thana. Kanac Mpouh Jisu Khrista ta ndiu kailou the, kakhou lwmloumei guay ni thu maan dam mak nga ringcsuangmei panty laatow the tw. Ringcsuangmei panty de na. Sei kum khang a ram khe, 2026 khou na kanang ringh khang ram khe na. Eternity, tingsaengzaeng ringhmei panty tei seilou thana lou puni the. Kum zaeng khou rui na, nang tuang panty tei tiipatlou tho, Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou puni the. Ravguangc rui na nang ta nzian the, nang paap guay tei kuaklou puni the, nang tuang suanmei guay tei ai kasing sa ngam mak khe, kum sa ki nang rui na thay the. Ravguangc le nang nai kakhou dena nang thayna bam e. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc rui na kahaw makmei tei thu nang ganv key tho, kumna Ravguangc rui na kahawmei tei nang taanv dat tho. Spiritual swliangmei, Bible heiliangmei thu, Bible lat piumei tei na dena, samei ta ram mak ge, thaymei ta ram mak ge na, piumei tei de na, sei hei piu nin the, Ravguangc lat tan sei piu nin the, kumna na, nang Ravguangc khang tiipatna lung nin the, sei kummei 2026 sa, nang tiipatna lung tina nang khang si e twmei nai the ni pastor khou sa dat pw tho. Kandih khou lungc gay liangmei thow chona kum sa tiki, kapumc gay liangmei de hei ta. Aniu tuang gari gay liangmei, kai gay liangmei ta aniu hukum bam tuang na. Kum sa tiki kumna budin the, aniu san gay the, sa e nang ta healing e swlou puni the, pumc gay zagaymei ni tiilou puni the. Sa e Ravguangc rui na nang ta nzian the, kahauna bammei tuang the. Nang tuang panty Jisu Khrista khang tiipatlou zat makmei nai e thei ni, sa e tiipatlou tho. Ai ni Jisu Khrista khang kiu lungc kan ni the. Ai ningmei rana 2025 khou tei thu lungclou ding the, kum sa ki sa kum 2026 khou thu Jisu Khrista rui na kahawmei kiu ai lungc ni the, lungc dauh ni the. Ataanv khou rui business bammei, government service bammei, private taanv taanc bammei, kaguay tei witnessing Christ, Khrista tuang riu tei kum pan ni hen si. Khrista tuang riu tei kumna pan ni na, lungc dauh pan ni hen si. Saki swmei tu na rey khou Bible translate swloumei thu, Jisu Khrista khang saki sw ni the, Jisu Khrista lam dinc dauh ni the twna sa bam gay tuang the. Hei tei kumna nang tuang taanv khou rui how pat ra ni he. Nang rui sa bam mak sini, as, heipui e, thow rammei church khou rui guangna cho, Jisu mei ti thu, heipui e thu kazi ding the, heipu thu kazi ding. Mi rammei how kani, Sadhu Sundar Singh rui na, America guangmei ganv khou, alau nunc rui sa ta, kapui kapu khou, Jisu guang the, Jisu guang the. Katuang khailiak lamsa guay tei, Jisu lui tin the si. Jisu ta how thena. Nzianmei rui padeih khe, Jisu Khrista ta God is love. First John chapter 1 tuang, First John chapter 4 tuang 8 khou tei na the, God is holy. Ravguangc tuang nthanmeipu thena. Revelation chapter 4 tuang 8 khou tei kum nai thena. Forgiver, kamei thu kuaklou thaymeipu the, Matthew 6 khou ta. Kamei rui kuakloumei kumna nangniw ni khat khat ta kuaklou tho. Jisu Khrista rui nzianmei kumna nangniw khat khat ta ni nzian tho. Khrista rui na nthanmei kumna nang lungning ni nthan tho, nang tuang khailiak lamsa guay ni nthan tho. Ravguangc rui na sa bumaengh nthanmei tuang pumtan tei tikailou puni the. Mata khatmei gaymei pi bum kailou e the, kalum khang sw khou, kalum makmei hu khou tei. Sa hei, Ravguangc rui na nang ta nzianna kau bammei tuang the. Ai Poubauhmei Jisu Khrista khang apanty khat sini tii patlou mak ding e, sa rui na reyliangmei swna tii patlou ni the twmei guay tei. Mei maansei hu khou ram gaymei gaymei mik ta nguaylou khou, nang baanc zat zat tei hamh thaulou o, Ravguangc rui how pui tuang de, nang baanc zat zat tei zat thaulou o, nzianlouna, Ravguangc rui siamloumei sw de o, baanc ni nai tu cho, Ravguangc rui na siamloumei sw de tho, gay the nangniw baanc lou kei da tho, Ravguangc rui siamloumei sw de o. Kumna tari kamei ganv khou ai tuang panty hei Jisu Khrista khang tiilou the tiki ai hei paap taanv dat taanv datna bammei tuang the. Ravkai ni ku ngam mak khe, kumlana tithe ni tii ngam mak khe, offering ni tii ngam mak ding the, lungcsimei ta ni nei khatna sini khalou mak khe, kumna gaymei lan ni ai salou ngam mak ding the. Sei khou rui thau lana atuang panty hei kathanc khou lung ni the, Khrista ta witness sw ni the. Jisu Khrista lam hei meic nunc rui na how kan diu khang ai ni lung ni the twmei tuang decision kathanc la datmei nai thei ni nangniw khang huayneylou puni. Nzianlouna nangniw nzat baanc tei zat thaulou pu o. Ravguangc rui nang khalou puni the, Ravguangc rui nang khalou puni the, baanhmei ni nai tu cho, nang rana thu ngam ni tuang ram mak khe, Ravguangc rui na pumtan tiilou khang zat thaulou pu tho, nangniw nzat baanc tei Ravguangc rui siamloumei sw di tho. Thuanc ku the. Kumna tuzi zangzi makmei tuang puni tho, kheiliak simei tuang puni tho, kumna the, baihbaihmei tuang puni tho, nangniw rui sw bammei guay tei sa Ravguangc rui na laaganlou kan puni the, nangniw paap guay tei ni kuaklou puni.